Mienh muoz-doic, naaiv yie mbuo nyei ndau wuov muoz-doic oc, naaiv nyei youz. Liuz zanc naaiv yie mbuo duqv daaih gapv zunv yiem hmuangx doic nyei ndau wuov koi wuic. Liuz cingx deix bun mbuo mangc mienh camv naaiv yietc zungv naaiv biauv dongh zanc naaiv naaiv. Reunion, happy reunion. Woo! All right, nice. Njang hnoi mangc oc, njang hnoi mangc gaax yie mbuo aengx maaih zoux haaix nyungc bun mbuo mangc. All day. Ih zanc yie mbuo faaux taux naaiv daaih, taux jiex Oroville daaih ndau wuov, taux ndau daaih deix mbuo bungx ga'naaiv njiec nziaaux ndau norm dorngx deix. Ndau wuov bungx gaav maaih naaiv ndau wuov, yie mbuo dorngx yaac gauh lorqc, naaiv dorngx njiec gauh dorngx hlang se yiem buoz-nzaangc nyei lorqc. Mbuo taux naaiv daaih liuz, ndau naaiv maaih biauv-dorn yaac maaih dorngx bun mienh yiem. Wuov jiex wuov dam oc, jiex bung naaic ndau wuov Oroville Dam. Mv bung wuov Table, wuov Table Mountain naaic wuov, la'bieiv mbong, la'bieiv dieh, mbong dieh. Bung ninh mbuo. Haa. Ndau wuov jiem en mbuo, ziux deix bun mbuo. Ih zanc naaiv yie mbuo yietc zungv yie mbuo muoz-doic hmuangx doic hnangv oc. Yie mbuo ziux deix bun mbuo mienh muoz-doic mangc, Janx-Laauv deic-bung mienh, Janx-Taiv deic-bung mienh. Mbuo Janx-Laauv mienh muoz maaih deix hmuangx doic, muoz-doic yiem haaix Janx-Laauv deic-bung yaac mv duqv buatc. Bun mbuo yietc zungv mangc, zungv buatc naaiv njang hnoi, ih hnoi ziux deix hnangv nor naaiv liuz, yie mbuo gapv doic gaengh nzoih njang hnoi mbuo daaih, njang hnoi daaih ziux deix bun mbuo mangc. Mv dauh naaiv muangx oc. Naaiv muangx gouv. Mv dauh naaiv wuov, jiex, hanh jiex. Mv dauh mv ndipv. Mv dauh naaiv ganh fingx mienh. Mv dauh daaih naaiv, mv dauh naaiv nyanv ndiev. Wuov maengx dauh tengx, wuov maengx wuov dauh wuov nyingv dauh. Mbuo nyanc lungh hmuangx oc, mbuo Janx-Laauv mienh aah, Janx-Taiv mienh, Janx-Laauv mienh muoz daaih mbuo nyanc hmuangx oc. He was holding his breath that whole time. Ih zanc mbuo yietc zungv hmuangx doic naaiv, naaiv ninh mbuo zungv gapv hmuangx doic mbuo mbenc zoux. Zungv mbuo zorqv lai zorqv hnaangx nyei oc. Wuov deix ndau hnaangx daaih naaiv. Dauh nziex, dauh wuov hanh, dauh naaiv wuov, jiem eiv, dauh naaiv wuov jiem en, wuov dorn haaix nyungc sieqv, dorn. Mbuo ganh hmuangx doic oc, maiv ganh ga'hlen mienh. Naaiv, hanh mbuo oc, naaiv hanh mbuo i hmuangv. Hanh nyei, naaiv dauh naaiv hanh nyei dorn. Maengx wuov dauh hanh nyei sieqv. Wuov dauh wuov, That's probably your unclaimed beer. Dauh naaiv nyei youz lui yaac dauh, dauh nyei dorn. Liuz mv dauh aengx nyei youz. Liuz wuov, naaiv wuov taux naaiv nyei sieqv, naaiv wuov taux naaiv. Mv dauh naaiv, naaiv njiec, deix naaiv bun mbuo mienh camv mangc, mbuo maiv guoqv, mbuo naaiv mbuo mangc. Maaih deix taux deix yiem wuov haaix daaih laav deix, wuov cang jiex wuov deix mangc nyei, maaih deix yiem Janx-Taiv deic-bung, mbuo mienh camv mangc nyei. Njang hnoi dauh taux yie mbuo nyanc hnaangx oc naaiv. Maaih aapv, maaih jiu, maaih jiu, maaih norqc, maaih orv, maaih hnaangx. Maaih ngongh maaih dungz. Maaih ngongh maaih dungz. Taux yie mbuo nyanc nyei hnaangx liuz bueix njormh aqv, njang hnoi mangc gaax yie mbuo aengx zoux cuotv haaix nyungc bun mbuo mangc oc. Maaih dauh naaiv hmuangx gouv oc. Maa yiem haav Kanchanaburi. Mumbai camv deix. Mv nyungc heuc Mumbai nor oc, naaiv ga'ndiev maaih hlo. Ga'naaiv hlo daaih. Only a couple seconds, right? 10 seconds. Yie mbuo ih muonz hmuangx yie mbuo daaih bueix naaiv oc. Yie mbuo bueix naaiv, ih muonz yie mbuo bueix liuz daaih mbuo aengx mingh saau, mingh ndiev saau nziaauc. Daaih yie mbuo mingh mba'mbiauz, yie mbuo aengx ndoqv mba'mbiauz njang, yie mbuo mangc bung njang. Njang yie mbuo mangc bung naaiv oc, yiem ndau deix dorngx naaiv. Muoz-doic ndau lungh njang jiez sin daaih njang ndau wuov, kuh yiem dingc lorqc. Naaiv ndau wuov dorngx dauh kuh yiem nyei, ndau wuov yaac mv yuoqv yaac mv juangv. Ih zanc yie mbuo taux yiem, yie mbuo daaih camp yiem jiex naaiv Olive Dam naaiv. Dorngx mangc ndiev ninh mbuo nzaangc dorngx kuh yiem daaih maiv wuov nor dimc nyei la'bieiv taux ndiev mingh. Norqc mborqv jaax loh. O, ndortv loh. Nzangv nyei. See the car. Ih zanc naaiv Olive Dam oc, wuom nqaai gorx, mbuo mangc gaax naaiv wuom ndiev ndiev ndoqv nzengc, nzangv suiv dorngx nzengc gaax. Jiex mbong, wuov bung wuov jiex wuov, jiex bung jouh jiex jiex wuov. Wuom nqaai diex lorqc, mv baac maaih mienh ndiev mba'mbiauz wuov. Maaih mienh, naaiv mienh camv daic naaiv mba'mbiauz. Cie kungx mba'mbiauz cie. Mv bung nqa'haav ngaanc mienh cuotv hlang deix hnangv zuangx maeqc nor haav guaix wuov. Mbuo nqaai nzengc taux ndiev. Ngaanc bung, ngaanc bung, porqv nyei mienh njiec ngaanc bung, bung njiec mv bung, huaav diuh jauv njiec huaav nqaai nzengc. Ziux daaih bun mbuo mangc gaax Olive Dam oc naaiv. Ok, zanc yie mbuo daaih taux naaiv, daaih taux ninh mbuo zoux wuov party nyei dorngx daaih oc. Naaiv yie mbuo daaih, yie mbuo faaux naaiv guaaic, yiem naaiv guaaic kang naaiv zoux. Mienh muoz, ih zanc yie mbuo faaux naaiv norm biauv naaiv, yie faaux naaiv guaaic daaih se ndau wuov, yie mbuo zoux, ninh mbuo zoux wuov hmuangv doic nyei meeting party yiem naaiv oc. Daaih yie faaux taux naaiv guaaic daaih. Daaih naaiv biauv gu'nyuoz ninh mbuo zoux mbenc nyei naaiv gu'nyuoz. Naaiv maaih deix dangh gaeqv nzoih cie dingh daaih parking yiem ndau naaiv. Naaiv Oroville downtown. Mbuo yiem Ninh mbuo zanc naaiv deix se mbenc ziangx, mbenc ziangx liuz, wuov jiex dangh ninh mbuo daaih nyei mienh, ziux deix hiuv jienv naaiv bun mbuo mangc. Hey, grab your stuff over here. Naaiv, maa dongh dauh naaiv, maa. Naaiv nyei yietc zungv hmuangv doic family dongh naaiv oc, zanc taux gaengh nzoih. Naaiv nyei guaav faqv naaiv. Deix naaiv yietc zungv yie mbuo ganh hmuangv doic, mv maaih ga'hlen mienh. Naaiv. Naaiv yie mbuo hmuangv doic mv baac maaih camv jauv nyei. Yie mbuo dongh ih zanc lui mbuo mv deix naaiv nyei hmuangv doic. Yie mbuo wuov lui maeng wuov deix mienv nyei hmuangv doic. Dongh ndau wuov deix naaiv, zipv mv deix naaiv ndau wuov ingv nyei hmuangv doic. Dongh wuov taux dongh naaiv lui yangh, lui yangh naaiv ndau wuov, lui yangh naaiv muangx tov wuov dauh nyei hmuangv doic. Yie baeqc naaiv wuov, wuov luangh wuov, hmuangv doic gorngv daaih dongh yie baeqc mv deix wuov nyei hmuangv doic. Wuov lui mbuo deix mbuo hmuangv doic, mv norm color mv deix ndau wuov. Ih zanc norm color naaiv, norm sic hnangv nor naaiv ndau wuov, norm naaiv wuov hanh nyei hmuangv doic. Norm naaiv hanh nyei hmuangv doic. Ninh mbuo aqv ziangx dungz daaih naaiv dauh. Mv zuqc hnangv, ninh mbuo zoux daic nyei. Careful, okay? Careful the hot in here. Hot. Look. Mangc gaax mienh muoz-doic, mangc gaax kuv nyei fai kuv nor lomh nzoih tengx jienv, lomh nzoih tengx jienv mbuo nyanc oc. It's just me and her. Yeah. I need to get You guys sit over here. Hey, ooh, you guys sit over here. Sit over there. How about me? What's this? I told them to move them over there, so they, because there's only two of them, they have to sit here. Have a grandma's birthday presentation, and then other presentations from different families, videos and slideshows, and we'll go over our family tree. And then Jenny's birthday celebration. Then we'll have our grandkids, the younger children, kind of have their presentations, little speeches. Then we'll take a family photo, we'll be having activities, games, and then we will clean up. And so we have a lot of stuff going on today. It's gonna be a fun day, but it's not all just about the activities and what we do. Today is about the importance of family. And we all know life gets so busy, and we're not all living in the same part of town or even the same state. Shout out everybody who came from Washington or out of California. Woo! Yes, this family reunion is a special time to bring everyone together, to remember where we came from, and to strengthen our bonds as a family. And I know sometimes it can be weird and awkward if you haven't seen each other for a while, or if you just want to stick to yourself and eat. Za'gengh longc jienv haic nyei ziangh hoc. Janx yaac zeiz, mienh yaac zeiz, mbuo buatc maaih deix muoz-doic naaic zungv maiv haih gapv zunv, maaih deix zungv haih daix jaax nyei, maaih deix bun nqoi doic mingh zungv oix da'nqaang mingh lorz doic. Mv baac mbuo i buo hnyangx mbuo gapv zunv weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maaih hnamv yiem mbuo nyei hmuangv doic. Laengz zingh Maa oc, ninh caux jienv lorz ninh mbuo bun mbuo haih hnangv nor gapv zunv. Mv gunv jiex daaih mbuo muoz-doic maaih deix mbuo zoux nyungc dorngc doic, mv baac mbuo guangc doic nyei zuiz hnyangx, mv zeiz hnyangx doic, mv norm mbuo gapv zunv hnangv nor, bun mbuo aengx maaih ziangh hoc jiu tong. Hnangv mbuo nyei lui gorngv nor, hmuangv doic se Because they declined my days off last minute, and they can do that. They can do that? Yeah, because it's, what you call it? If there's somebody else who requests a day off, it's not first come, first served. It's basically those people are higher than me. So you, like, basically can't. Ih zanc norm ziangh hoc se yietc zungv mbuo muangx doic zorqv naaiv zorqv hnaangx yaac naaiv yietc dauh yietc dauh nyei muangx doic, naaiv yietc dauh muangx doic yietc nyungc wuov nyei wuov sic, duqv bun norm nduov. Daaih norm ziangh hoc zungv zorqv hnaangx, zorqv hnaangx, zorqv ga'naaiv daaih zungv ninh mbuo naaiv nyanc yiem nzoih. Maiv dungx guangc, zuqc zipv jienv lorz jienv mingh. Ih zanc gorngv waac naaiv se mienh maa oc. Yie haiz laengz zingh haic mbuo fu'jueiv nyei en cuotv liuz, naaiv mienh ndongc naaiv camv baac yaac mv haiz haaix dauh gorngv haih zoux duqv maaih hungh norm community daaih bun mbuo guangc se mbuo ganh mv baac zoqc nyei. Mv baac yaac fu'jueiv gengh maaih cong-mengh dauh dauh, guangc bun guangc faqv mbuo yaac dauh maaih qaqv daaih zoux daaih hnyangx liouh jienv mbuo, haaix hingv mingh taux haaix norm guoqv haaix norm saengv yaac nduov dauh duqv hiuv duqv buatc se guoqv nyei naamh nyouz. Laengz zingh deic-bung yaac maaih mbuo nyei mienh muoz cien-ceqv, guoqv maaih mbuo mienh muoz cien-ceqv, Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung yaac maaih mbuo mienh muoz cien-ceqv. Mv gunv mbuo mv duqv daaih leiz yie mbuo mv baac yie mbuo zoux norm mbuo family naaiv, meih mbuo haaix dauh duqv buatc yaac mv dungx la'kuqv jangx jienv yie mbuo oc. Yie mbuo se dongh zinh ndaangc mingh taux haaix mienh yaac gorngv ndau-auv doh naanc, mingh taux haaix haaix dauh yaac gorngv ndau-auv doh naanc, mbuo dongh yie. Yie nyei zien mbuox ninh mbuo se heuc Faam nor, Faam Cing nor. Yie nyei jaa mbuox ninh mbuo heuc Goiv Cing. Se mbuo haaix dauh yaac duqv haiz duqv hiuv nor, duqv buatc aqv. Yie laengz zingh zinh ndaangc doh naanc mv baac yie ih zanc yie duqv kuh yiem nyei, nyei guaav bun guaav faqv buangv nzengc ndau naaiv zanc maaih deix daaih mv nangc nzoih daaih nzoih nor ceix daaih camv naaiv. Maaih deix ninh mbuo zuqc zoux gong lo haaix. Yaac laengz zingh haic, yie laengz zingh ga'naaiv mbuo fu'jueiv tov zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun meih mbuo. Nqa'haav se Ging-Sou yaac gorngv mbuox yie dauh norm gaeng-zuangx oix zuqc dorh daaih horpc horpc Ziouv. Mv baac yie nyei dauh dorn dauh jueiv mv gaengh duqv bieqc daaih caux meih Ziouv. Mv baac yie mbuo hnoi-hnoi jouh meih Ziouv tengx jienv ninh mbuo, yaac bun ninh mbuo daaih baengh orn nyei jiex hnoi jiex muonz. Zuqc zoux yie mbuo, zuqc korv-lienh yie mbuo. Mbuo go daaih mv taux mbuo yaac daux gaux, jangx taux yie mbuo daux gaux bun yie mbuo weic yie mbuo yaac daaih longx haic. Tin-Hungh yiem guaax ninh buatc jienv mbuo dauh dauh nyei naaiv baamh gen. Mbuo daux gaux ninh yaac daaih zipv mbuo daux gaux nyei waac. Mbuo ganh zuqc korv-lienh, hnangv mv zuqc gorngv maaih zuqc daaih daux bun zuqc hnangv nor mbuo ganh haih daux gaux naaiv daaih longx, Tin-Hungh daaih hiuv duqv jouh ninh qaqv daaih tengx hnangv mbuo sienx, mv sienx daaih benx Tin-Hungh naamh nyouz, Tin-Hungh daaih zeix daaih baamh mienh naaiv, baamh gen dauh dauh daaih Tin-Hungh zeix daaih. Mbuo Tin-Hungh ganh mv gaengh ken mbuo daaih benx Ziouv naamh nyouz hnangv, mv baac Tin-Hungh daaih goux jienv mbuo nyei. Mbuo zanc hnoi duqv zanc mbuo daaih zuqc sienx Tin-Hungh nyei. I'm blessed to have met my beautiful wife, and we gained a huge family, which has been nothing but a huge blessing in all our lives. My two girls and the three sons that we raised together, I'm so proud of all of them, and I know they'll continue on with their families. And we have a legacy here. If you look at everybody here, it's pretty amazing that all this started with just mom and dad, grandma and grandpa, great grandma and grandpa. Probably someday gonna be great great grandma and grandpa. Da'yietv yie laengz zingh Tin-Hungh oc, laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih maengc ziangh maaih jiex dauh, bun mbuo maaih norm hnoi aengx bun mbuo duqv muoz-doic daaih gapv zunv, duqv buangh doic, muoz-doic, bun doic yietc zungv duqv buangh doic. Se da'yietv, da'nyeic se laengz zingh maa gorx mbuo, ninh mbuo kouv doh naanc ndongc haaix yaac mv guangc mbuo. Maaih ziex dorh mienh nor, zungv maaih deix fu'jueiv doh naanc zungv nor, zungv daaih maaih deix zuqc maaih dorn maaih jueiv, mv baac ninh mbuo ndongc haaix kouv, ninh mbuo yaac mbuo haih zuqc die kouv die ngorc dorh jienv. Mbuo die mbuo bang laengz zingh yietc zungv muoz-doic, mbuo ziex dauh. Yie mbuo yiem go nyei maaih haaix nyungc yaac mv duqv daaih naaiv tengx liuc leiz mv baac meih mbuo yiem fatv nyei maa mbuo maaih qiemx zuqc nyei jauv meih mbuo duqv tengx maa mbuo. Liuz yie oix laengz zingh yietc zungv dongh maaih hnyouv tengx jienv qaqv, tengx jienv za'eix, caux jienv zinh nyaanh, dongh meih mbuo mbenc hnaangx meih mbuo duqv da'nyeic gapv zunv daaih tengx jienv mingh mangc yaac caux jienv tengx jienv bun hnyouv qaqv, bun meih mbuo tengx jienv meih mbuo dorng jaa, laengz zingh yietc zungv oc. Hnangv duqv gapv zunv nyei naaiv. Yie laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh maa caux gorx. Yie hiuv duqv gorngv, yie buatc nyei ziangh hoc, yie buatc ninh mbuo kouv, mbuo oix buatc Tin-Hungh daaih. Mv gunv yie mbuo fu'jueiv camv, maiv nangc nyanc, mbuo haiz kouv yaac dorh jienv yie mbuo biaux taux naaiv deic-bung daaih, bun yie mbuo maaih ziangh hoc mingh doqc sou, mingh lorz duqv gong zoux. Mv zuqc sie bun yie mbuo. All right, we're ready to resume. You guys, let's calm down and grab a seat so we can hear what this wonderful family is going to share with us because they're the one that fed us with the roast pig. Welcome them. Roast pig is pretty good, huh? Okay, da'yietv yie laengz zingh Tin-Hungh oc, weic Tin-Hungh bun hmuangv doic daaih duqv gapv zunv nyei naaiv, maaih ih hnoi maaih orn-lorqc haic nyei hnoi. Liuz da'nyeic laengz zingh maa caux gorx ninh mbuo dorh mbuo kouv nyei. Laengz zingh maa meih gengh diev kouv, gorx meih yaac zoux fih hnangv nyei. Mbuo zuqc ngorc weic yie mbuo. Yie oix bun mbuo hiuv duqv yie mbuo yaac hnamv mbuo camv nyei. Ninh mbuo mv dungx gorngv fu'jueiv maiv ziangh hoc tengx mbuo oc. Yie mbuo camv dauh nyei gunv heuc, heuc yietc dauh mingh mv haih yaac maaih yietc dauh nyei. Mbuo nyei hnamv yaac bun ninh mbuo gengh camv haic. Mbuo jomc ga'naanh mbuo zungv siev jienv bun ninh mbuo doqc sou. Hnangv nor mbuo daaih kuinx jienv mbuo bun mbuo doqc sou aqv. Support, encourage of one another for love that you send out to those who are vulnerable one, for your support. I see so many things happen the last couple of years, and you guys are there for each other, even just a word of encouragement. We've been through a lot, and we're gonna be strong, and we're gonna stay strong. Those storms that we pass will build us up. We're gonna be stronger. Tin-Hungh ceix fuqv ndiangx-ziex bung daaih, mv zeiz gorngv kungx zinh nyaanh hnangv, ih zanc buatc gouh mbuo zinh lauc mbuo tov Tin-Hungh nyei fuqv camv gorqv. Mbuo buatc mbuo maaih fu'jueiv mbuo buatc fun camv gorqv, yiem nzauh mingh sin hlen mbiouh mbiouh nyei naaiv ga'naaiv nyungc longx haic, maiv zinh nyaanh maaiz duqv. Laengz yaac laengz zingh gouv mbuo yietc zungv mbuo muoz-doic, bun yie mbuo duqv benx buonc yiem mbuo nyei hmuangv doic gu'nyuoz. Mbuo hnamv jienv gorngv, domh mienh nyei huaav janx-laauv deic-bung beic yungz maaih kou nyei zingx nauz mbuo naaiv se benx ninh mbuo nyei nduov ziouv oc. Zoux bun mbuo haiz mbuo lamh hnamv gorx yaac laengz zingh gorx maaih norm hnoi. Mv baac mbuo Ziouv gorngv mbuo gengh maaih hmuangv doic camv gorx, hmuangv doic hiaangx gorx, haiz a'hneiv gorx. Wuov laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv gapv jienv yiem naaiv, buatc hmuangv doic, buatc muoz-doic, mbuo hlo mbuo baaix mbuo buatc nzengc. Liuz nqa'haav mbuo mingh wuov douc haaix zanc daaih, wuov buangh doic buatc aengx buatc siang-fu'jueiv suang-gu'nguaaz. Ih nzunc naaiv gengh mv kei youz nyei dauh hnangv, mbuo buatc dieh nzunc mbuo aengx mbuo buatc gauh camv jiex, ziex ziepc dauh nyei. Mbuo hiaangx jienv mingh a'hneiv gorx, laengz zingh mbuo ziex dauh muoz-doic, loz-doic, njiex doic, mv maaih mbuo yie mbuo yaac mv haih zoux mv cuotv hnangv. Da'mangc mbuo hnangv, zoux haaix nyungc yaac mangc mbuo, tengx jienv zoux, tengx jienv goux domh mienh hnangv. Mbuo mv haih mbuox haaix nyungc yaac mv haih, waac yaac mv haih gorngv, nzaangc yaac mv haih. Mbuo guaih yiem hnangv mangc mbuo doic tengx. Laengz zingh camv mbuo muoz-doic. Ih zanc naaiv se dongh zinh ndaangc yie mbuo longc, longc buonv nangh mbuo hlo daaih, mbuo deix fu'jueiv oc. Ok, laengz zingh camv mbuo yietc zungv die maa mbuo, jienv Tin-Hungh nyei en. Yie mbuo kaux bangc maaih, maaih die maa mbuo, yie mbuo cingx daaih duqv buangh doic hnangv nor ndongc naaiv camv ndongc naaiv a'hneiv. Yietv daaih yaac a'hneiv, a'hneiv naaic mbuo cingx daaih duqv nyiemv, mv a'hneiv mbuo haih duqv nyiemv oc. Mbuo a'hneiv mbuo daaih buatc doic mbuo daaih nyiemv. Liuz mv baac yie mbuo laengz zingh camv mbuo muoz-doic, ziex doic. Ndau wuov, da'yietv, hanh, da'nyeic, ndau wuov Randy, Randy one, Randy two, wuov, yietc zungv oc, nyanv mbuo, nyanv mbuo yietc zungv, ndau wuov yietc zungv muoz-doic, nyanv mbuo, kaeqv mbuo, yietc zungv ndau wuov Lai mbuo, Lily mbuo, yietc zungv mbuo caux jienv nyanv mbuo hmuangv doic, yietc zungv haaix dauh yaac se daaih ceix zeix ziouv muangx mbuo, yietc zungv duqv gapv doic naaiv mbuo longc hnyouv camv nyei, mbuo yaac a'hneiv gorngv mbuo yietc norm family naaiv camv oc. Liuz mv gunv ndau wuov nduqc hnoi die maa dorh mbuo ndaangc kouv, guangc yaac mv guangc mbuo. Mbuo cingx daaih duqv zungv duqv gapv zunv doic naaiv camv liuz mbuo lomh nzoih yietc zungv a'hneiv nyei mbuo yaac die maa mbuo mbuo mv dungx hnamv, mv dungx gorngv zuqc hnamv nzauh mingh douc. Ndau wuov haaix nyungc yaac mbuo nyei gong mbuo nyungc mbuo zoux ziangx mbuo naaiv. Jiex mingh yie mbuo fu'jueiv zoux duqv mv duqv yaac mv zeiz mbuo mengh dauh. Mbuo ndau wuov mv zuqc gunv hnyouv, mv zuqc gunv ninh mbuo nyei seix aqv. Laengz zingh mbuo die maa yietc zungv mbuo nyei, ndau wuov zungv zoux daaih jauv bun mbuo, mbuo longc hnyouv camv. Ndau wuov laengz zingh oc yietc zungv mbuo muoz-doic camv zuqc yietc zungv yiem naaiv waac-fun yietc zungv. Yie mbuo yietc zungv laengz zingh mbuo caux jienv lomh nzoih daaih, lomh nzoih ndau wuov tengx jienv mbenc, tengx jienv zoux norm mbuo nyei hmuangv doic nyei ndau wuov koi wuic yiem naaiv mbuo yietc zungv buangh doic yietc zungv. Laengz zingh camv mbuo yiem naaiv yaac mv haih gorngv hnyouv gorngv deix mbuo naaiv bun mbuo muangx hnangv. Yietc zungv laengz zingh camv mbuo yietc zungv zuangx mienh nyei en zingh. Mbuo yietc zungv hmuangv doic naaiv, mbuo faix jiex daaih, juangc jienv yiem hlo, naaiv hlo faix tengx muoc mbuo faix benx fu'jueiv, wuov youz mbuo gaeqv youz mbuo ndongc haaix. Picture, okay. Take picture first, second take video, okay? You want picture? Two, three. Okay, one, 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 yes, one, two, three. Do a funny face. What else? You guys okay? We all good? Oh, we got it. There we go. There you go. One, two, three. All right, everybody. One, two, three. I'm gonna push the button. Yeah, are you ready? Oh, geez. Okay, come on, okay, ready? Looks like a few more. Oh my gosh. Yeah. Okay, nice. Okay, good job, everyone. Nice work. Everyone, I think I got it. All right. We'll try to put everyone together now. Let's see if we can get everyone. Anybody have a lighter? Mia. All right, Amir, light the candle. So plot twist, Grandma's actually 78, not 80. We just found out that today. But pretend it says 78. Yeah, there you go.